Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, añárar Pallamar Mujibur Sura gurubor hodor murubbi báindor añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, añáre bicí bicí murubbi ókkol, furan furan sáti ókkol, murubbi ókkol hotá fúna zar. Añárar háfez Cómsur hotá fúna giyé eriya. Ji bái, eçé hoilé ki hoibá? Bangladecór mazé zendilla gorí aiccé, bidecór mazé ze zuddún zendilla gorí faiyé, endilla gorí modot goijjé de yián sóiyi. Ba kúne goijjé báiyain ókkol, bidecór mazé zedún báiyain asé, ma báiyaindor hana di furanile modot no gorí de uggúa bái nái. Fanir faik gara fure harahari gorí diyé. Ziyán zendilla lage endilla diyé. Mogor báiyain ókkol, ere báiyain de, bicí báiyain de, ókkata hoi aiyér. Ere decót mazé ítarattú adot boi giyói, mosjidor thon ekkán diya bóle bidecóttu magon. Mosjidor uggúa fatkua gora bóle bidecóttu maron, decót mazé foicá eribálla zaga nái de ítara no dito wa. Ítarar adot boi giyói de. Tóile báiyain ókkol, tuáñra ar kemor mazé honó musaada no goríba, modot sodot no goríba, bon gorí félo. Diya bore hoilé decór bútore dó soil baçó, moris baçó, dail baçó, tel baçó. Hondilla jamla zibálla héndilla gorí dibi diya hoilé dó, kemor mazé tuáñra ar no goijjó. Há, zodi kemor mazé honó uggúa guli hái muli hái héndilla emarjensi manúic uggúare sikissá gora forer, héndilla modot goró. Ere modarasa báñgi giyói, fangka giyói, fonná fora forer, kitab fora forer, eni in tuáñra ar ere gurubor mazé tuile mazé haçi félaiba. GM ókkole haçi félaiba. Bangladecór musaada goró diba ekkuare nái. Kiyólla ítarattú adot boi giyói. Ei dun modarasar háfez fuain añárattú ar no lar. Lager de iín hon zorur no goler. Decór bútore ziín asé iínor goró, ar tuáñra báiyain ókkol ze zendilla fán Alsara modot goró, yián be Alsara hamayat goró. Yián be goró, mocora yián be tulo. Bangladecór mazé uitará maijjé de, uitará dóijje de, bekkún afin biyar ókkol, dabai biyar ókkol, bori biyar ókkol, tará tará hujja gorér, ere maramari gorér. Ei Bangladecór kissú en félai ero. Añárattú hon mein zorurot óiye de báiyain ókkol goónor bútore Mog bagi tinnúa dhai. Ítara miliyóre challenge goríyore Mondure gobza gorí hoór. Ítara ALP ar uggúa kara hoó de uggúa asé, zibá giyan mazé Samma koum eriya. Samma loi edde ítara aró hoggúa loi millé Nepalottú Mog ainné Samma koum er murung edde Samma koum. Íba loi miliyóre ehón Bangladecóttu Mog íba dhai íba loi. Toi Mondu, Busidong, Rasidong, baade Punajjuwe íbare íbar mazé ALP hókumot goré. Tóile yián sairgán thon re ALP hókumot goré, íba ítara dhai, ALP. Te Karala hoó de íba, zibá Bangladecóttu asé, Karala, íba mazé Bangladecór, Nepalor, Indiattú hodún Mog aiyér ítara, Bangladecóttu, Bandormorottú fara, tinnúa dhai. Ar uggúa e hoó de zibá ítara bohu, Fattir Gilla, añára Mihong hoó, ki Fattir Gilla hoó. Toi hé zagar e ítarar bohu. Tóile tinnúa dhai, Mogor tinnúa dhai challenge gorér añárar Ruáinggare, edde Bormar military re. Toi onora hóbor to fúnor, héçe ARSA nam dóijje, ARSA nam dóijje, ar uggúa ANA uggúa nam dóijje. Ítarare yó añára taba goijjum, military taba goijjum, Mondure añára gobza goijjum. Tóile ehónor thaim mazé añára tuin félai eri, añára hoó foredde ki hoilé, Alsare keéngorí mozbut goríyum. Tóile Alsar mazé ziín ar báiyain ókkol asó, kemor mazé tuáñra boói táiyoré, añáráre ARSA marilé, añáráre ARSA marilé, añáráre ARSA marilé, añáráre Islami Mahaz marilé, hoó boói táiba dé né. Beçi bani sibi dóri. Buijjó né báiyain ókkol? Gole goi na. Gole goi na. Tuáñra nelibar somot no dórottó. Neli fare tó, Bangladecót nelite asan. Neli zagói na. Ére añáráre alsui maredde ré, ARSA supporter maredde bóle, héen de bóle, kiyólla no ainno né. Ehón Amir sábe welcome goijjé, 10,000 manúic lager. 10,000 mazé añára 10,000 guli faijjí né? Hó manúic gulli? Ehón thaim mazé tuáñra no gulile guliba de hotte. ARSAr Tinindiya fuain hodún kemor mazé asé. 3,000 or uore no guliyóre baade ére mair hái házar dar házar mori gilá ói. ARSA, ARSU ye ikká dikká mari seder beder gori mura 1,200 fuain mari félaiye. ARSU ye 3,000 or uore dóra diye. Ére supporter o kissú Tinindiya fuain accíl. Kiyóre muúntu dóo diye, kiyóre muúntu sairgúa daba diye, kiyé hattus diyóre dóra di. Héndilla gorí 1,000 3,000 fuain manúic dóra diye, kissú neli giyé, kissú aijjó asé. Te 1,200 fuain mari félaiye. Tóile báiyain ókkol, 10-15,000 fuain dór Tinindiyar mazé, tuáñra tó aró homota 12,000 lóti asó. 3,000 ikká dikká zogói. Aró 12,000 fuain tuáñra asó. Amir sábe honódin golot no hoibó, Amir sábe 15,000 manúic, 16,000 uore Tinindiya asé hoódde yián Jomuna TV diyé de yián, ítar fattú leis asé diya, haró haró nati hono kitab asé diya tálla. Tóile tuáñra gole goi na, aró boi kari kemon mazé. Manúic uggúa ARSA, manúic uggúa mori giyé hoódde ibá hoódde ARSAr commander, ARSAr hoódde giya, ibá hoódde mari félai de ARSU ye. Hotá yián hoódde mane. Ar tuáñra tuáñra basi no faillé, tuáñra tuáñra basi no faillé, gole goi na decór bútore. Ar tuáñttú zodi beçi loi gúm zaibolla monce óile tuáñttú ehón ére zaga murat, murat mazé gole, murat mazé zogói, beçi fuaindóre ekkuare bañdíyore golat bañdí zogói. Endilla mum karai, endilla goi duñra, ar endilla goi duñra, Arkanot gole goi. Beçi sára tani faillé. Beçir dóle zogói. Beçir uggúa de golat átiyar, tuñí uggúa lo. Fúrai giyé né báiyain ókkol. Kemor hálot ebbare honó guruf no tuliba, honó midiyar mazé no tuliba. Kemor musaada ziín gorá forer, ziín modot gorá forer, ebbar guruf no tuliba. Fottí midiyare mana goró, ebbar mana iín, ziín kemor mazé modot sodot mage iín no tulibálla. Híin bon goró. Añára hone ere zindigi bór táibolla accí de no, añára ere temporary accí de. Buijjó né báiyain ókkol? Ére zeddún modrasa giya ókkol bañdí diyé, bekkúnor mazé mocuwara goré de bái, indi bicí hoiyé, bekkún ARSUr. ARSUr manúic ókkol iín. Foicá de din ode borabor ARSAr. Ei ziín supporter ókkol. Yián sóiyi báiyain ókkol, añí uggúa báiyain de, uggúa báiyain de hoiyé, yián sóiyi. Yián bon gorí ARSAre keéngorí hemayot goríba, yián be hoó, bekkúne mocuwara yián be diyaiyó. Hare gana boiccí honnúa asé tuáñra de sinó, Mondu Buzor báiyain bekkún tuáñra sinó de, fua, tuáñr bái, tuáñr báina, tuáñr báifut. Honnúa Tinindiya dekké ítare zaitó hoó. Ítare gólto hoó, manúic íba gólto hoó. Ar tuáñra modot gorá buli tuáñra modot goró. Paasene modot goró. Ó bái, tui Tinindiya dekké, sere ere boi táibi né, ere mair hái boi táibi né? Dó tottú ki muckil óiye de? Tore ki háfazot gorá foribó yián hoó. Dór, bái no óile mamuttú foicá lo. Dór, tor baf mare, ma bafore solaibálla ziín tottú mojburani iín añí gorí dim. Tui gól goi bái na. Zar báifut asé, bái, tuáñr báifute tuñí hoi faro de, tuáñr báifute Tinindiya dekké de, tuñí hoi no fari hoó de no óibo. Tinindiya, ó fut, ó báifut, tui gól goi, ziyán hemayot gorá foribó yián, Allaye hemayot goríbo, añí usila. Tui gól goi, ehón ere tuáñra himmot di di, fuain inore duñrai do na. Ítarare modot goró. Thiañre faasene modot goró. Íbar baf mare. Héndilla noóile, eçé gurú ma uzur dite honó noóibo. Ar tuáñttú modot gorát táa foribó yó, baade fua íba no táibo. Fua íba táile yó tuáñttú modot gorá foribó. Egana foicáttú fottí tuáñttú modot gorá foribó kemor mazé. Añára hoi fari. Decór mazé añára gorí dóna niya. Étolla tui zodi no zas buli hoilé tor baf mare añí modot no goijjum, samne di modot gorí modot no goijjum. Gól goi ó fut. Ó bái fut gól goi, ó báina gól goi, ó bái gól goi, ó sasa gól goi, endilla hoi tuáñra golai do na. Tinindiya fuain asé de tuáñra hoi faro de, hó fuain goille hon. Yián to dhak marar mazé 1200 fuain to aijjó no gole. Amir sábe 10,000 fuain maigge de, 1200 fuain to no gole. Hedún sasa mana. Sasa mane tuáñrar hañdot dibar thaim mazé yai tará to gaththí dóri duñra forer. Ar tará gaththí mazé gara rakí rakí, mot kudún gara yián to amar lora forer. Ítara ki lorai goribo, tuáñrar hátiyar gaththí samalibo? Kiyólla tuáñralla loi raikké de sasa mana iín, ítarattú larat táa fore. Yá tuáñrar hañdot dile furai giyé none. Edún sasa mana faiyóre baade tuáñra no golile. Ar tuáñra 3 din di baade yó wada hát gorí baade kiyólla no golor? Fua uggwá moilla mata tulí hóde, Alsar hóde, Sabuddar hóde, hóde Alsar mari dito diya. Terika boriyo. Ar tuáñra zodi yían mazé táki de tuáñra lorai no goille, tuáñra honaye zinda, tuáñra azadi loi dibo de bái nokkola. Tuáñra hone ki azadi loi no dibo? Buijjó né bái nokkola? Te ARSO re support dar goró de tará hoó na, tuáñra tará support goró, zoldi goli ore lorai goittó hoó na. Sózugolla sai táko, giya maincé hoba nuwa, órin foijjone háddi sai táiba, bák loi bella, hénde goródde na. ARSA lorai gorí baade, óran óile motó tuáñra zaiyóre óre get búa garaiba. Añára azad goijjí buli tuáñrar mazé zaiyóre get uggwá búa garaiba. Héngori bori dóna. Tuáñra ki tuáñra issá loi óre, zera Moge zen issá gorí óre lorai gorér. Ergin A gorér, LP gin LP gorér, ziba Bangladecor Nepal de Mog loi óre Samma loi ziba goijjí tará Karala hoó de iba ariya. Ke Karulu hoó, ke Karala hoó. Ei tará dai, tará gin tará issá gorí óre zimmadari loi óre tará gin te lorai gorér uwa. Te añárar yó endilla ARSA gin ARSA gorók, ARSO zodi gorór hoile, ARSO ttu hodún manúic asé, maincé ttu hoi fare ya. Toi Mogor taráttu manúic asé de bidecót uwa zin furan furan leader asé, asé de orek commander nai. Ar ítarattú budget nai. Te ítara age zedin commander, ítara age to giya, tui tore maincé fiçibót tuloiye, dahati gorí sur gorí, eto Mondur mazé furai giyói. Mondur fuisá loi to furai giyói, ítara dahati gorí no fare, sur gorí no fare, ítara budget furai dibi. Isalama Hasan dila, Aronuyon dila, Aronu tiba, ore Iruma tarar gujja. Buijjó né báiyain ókkol? Etolla hoóidde tuáñra jane male neeli ARSA re hemayet goró. ARSA r hotá be hoiba de, ar kessú hotá no hoiba ar. Ar oinno musaada hotá be no hoiba. ARSA re musaada goró. Bódi thiañ diya forot diba, farar mazé thiañ diya forot buli hoilé, ehón tuáñra pase no diba. Óde ARSA r bútottu do. ARSA r commander di folana fara iyanor mazé solito bostá do. Ó diya bo. ARSA r sinok. ARSA r andarottu diya bo. Endilla goille bála óibo de báiyain ókkol, mottú mocora nite nite mone hoór. Alok thiañ no tuliba, óde ARSA r budget-ottu dóro thiañ, ibattu añára aró thiañ beci di, ibar budget-ottu kessú thiañ alok gorí, thiañ 5 lak thiañ, ya 100 lak thiañ, Bangla thiañ 5 lak thiañ, ya Bangla thiañ 6 lak thiañ, Borma thiañ 100 lak, 200 lak, 300 lak, endilla ARSA r andarottu musaada goró. Kiyólla re Durbinor mazé ar honó manúic idún nái. Ze manúic roiyé, manúic ín ber añárattú hon hefazot gora foredde, Arkanor zobinot roiyé de manúic ínore. Ínore keéngori kakui goriba? Ziín no fara, híin bo osol Rohingya. Fara zargói de ín to ARSA r manúic. Dekíla de no báiyain ókkol, hodún hodún cúna loi loiyóre gil goi de. Hodún hodún thiañ loi loiyóre Rengun giyói de. Ó mare, sina baijjé orman. Rengun zai kek, fucá nai, fucá nai, fucá nai, decór mazé manúic uwá sáriye de, nodi boór de, manúic ín zai, ó mare Rengun zai. Bura fuijjé de kuthá, besa no zadde, korona vairasor mazé besa no zadde kuthá ína. Mog Bormaine aina surgú surgú iddúa beci hábalai de, battir wayar uddúa nai. Kuccú nai, daballa nasi de. Héndilla gór ókkol kehón rong di mari kiner de, kiner de. Bezan de kura din mundu buzon maincór foicá ala de yabe de házar de ringunor mari. Mog Bormaye hoódde Rakhine bima thebima. Agu Rakhine Muslim re hoódde laibi ma hoódde ayo ma yong kong abi. Dekke ire, asoplo ire, ayo we miyara ire, agu yong kong abi nguma. Ere yong kong abi hoódde bái ókkol. Rakhine Muslim pusan shire, ke pusan shire, dollar ne yura hoódde. Dollar ne i ayo we finira. Be ne ya ma pusan yumale, be pusan yumale. Dollar yumala, baht yumala, Malay yumala, Singapore yumala, aro yumala. Ere pusan ne, elimu pusan ne turu yuniya hoódde. Kaire bomabi. Bomabi ma hoódde yingu ma tani yunira. Mandalay ma ne yingu ne. Bokkulo Rakhine kolare hoódde. Rakhine Muslim re. Tóile bái ókkol so mundu buzo maincóttu hodún fucá accíl de, hodún fucá asé de. Edún mari dóri Moge hári loi félai baade de, ingunor modde ettór kuthá loi fare hole, ettór sibai loi fare de. 170 bútore fothú, 170 bútore dokkon singe, 270 bútore ingunor modde dokkon singe, piyong gori rence, 570 bútore Thailand, Malaysia, Singapore. Buijjó né bái ókkol, héndilla halot. Tóile ebela hodún Rohingyattú fucá accíl de. Ekzone duizone zodi fucá dito, Arakan azad gorí felaito. Tóile etolla manúic inore, itarar hotá, itarar thiañr mazé Allaye kobul no gorédde, Allaye rahám no gorédde, kiyólla hoilé itarar fucár mazé nazayez, nasis loiyóre fucá hamaiye, nazayez fucá hamaiye, halal fucá no hamaiye de, etolla manúic inore Allaye ki goijjé, tui Arakanottu zagói. Kiyólla tor fucá halali no, tui mujahidinore dine dibálla añí kobul no gorí, kiyólla tor halali no de etolla. Etolla ziín añára mozuri gorí, diner gín dine mozuri goríyore, fucá hamai de halali fucá de, etolla Allaye añára áte diya bad diya, añára tuáñra biccác goijjó bái ókkol. Ziín Ansare hemayot gorér, Ansare modot gorér, ín nahayot gorib. Azinar giyé azinna, binnar giyé minna, tuai feñça há de endilla maincé Ansare modot gorér diya. Allaye endilla halali fucá inore kobul gorér de. Hétolla Ansar mumikká zai farer de. Ín gorib gana, beci nahayot gorib gana maincé modot gorér de Ansare. Binna hamai, azinna há de manúic ín ebe, híba rizikor issáttu dedde etolla, Ansar mumikká zai farer de, halali fucá de bukkulun. Kiyólla mujahidin hoó de íbattú halali fucá loi ham há foribó, halali ham gora foribó. Zendilla goríbo gorok, Ansare honikka tabá gorí no faribó de. Kiyólla íba halali fucá de, Allaye hoiyé de. Halali fucá, tuñí zodi halali ham goille, Allaye hono tabá no goríbo, Allaye basaibó. Manúic íba hono gorib no. Tuáñgor noóile manúic íba gorib no. Yá yó Ansare honikka tabá gorí no faribó. Kiyólla íbar ze dun ham gorér, íbar ze dun hossá ókkol der, hemayot gorér, bekkún maincé halali fucár rotottú hamaiyóre de etolla Ansar durot tái faijjé de. Tóile kurul kurul foti, miliyon foti dito, aró mumikká zaito. Héndilla halali fucá hamar de héndilla biliyon foti asé Rohingyar bútore. Ítarare to Allaye haya giyan no de, rahámot golai no de, dil foida no gore. Tará bokil banaiye. Hétolla noóile Rohingya Mogor age mumikká zaito. Duniyar mazé añára Rohingya zedún fucá hama, añára Rohingya beci mozuri goittó hom sa, nize ham goittó sa. Tóile añárar Rohingyattú hodún fucá asé zano né? Saile Ingunor mazé main main zagar mazé saile, businessman saile ar Rohingya. Tuñí main main zagar mazé town or mazé zaiso Rohingya ókkol ham gorédde. Rohingyattú fucá asé zano né? Tóile añáráre Allaye yíanor mazé ziín fucá ókkol banaiyé, bokil banai félaiye Rohingyar. Hétolla añára aijja duk faidde. Degó de hodún hodún cúnali dóra de Bangladecor mazé. Bormar military ye zedún cúna loi félaiye. Cúnar gaththí loi félaiye, thiañr gaththí loi félaiye, thiañr bosta loi félaiye. Ji, assalamu alaikum, añárar bái ókkol buzí faijjó, buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.